I haʻena e Ai ka mole o Lehua Eia o ka e E mamo aloha na aloha O ka mai kuʻu mai nā kūpuna mai ʻAʻohe mea nāna e kūʻai I ke ēwe o kuʻu mauli I au kuʻu au Ke kuleana o kaʻu ʻO ka makana ʻōlelo e Hawaiʻi mau a mau. Mai ka puna a ka lā i Hāʻena e. Mai ka mole o Lehua, mea waiwai i ola o ka E mamo aloha na aloha o Hawaiʻi kuʻu Mai kūpuna mai ʻAʻohe mea nāna e kūʻai I ke ēwe o kuʻu mauli E ola aku kuʻu lāhui Ke kuleana o kaʻu ʻO ka makana ʻōlelo E Hawaiʻi au mau E Hawaiʻi au mau E Hawaiʻi au mau Yeeha! Ū ka leʻaleʻa. Penei nō e hoʻomaka i ka hopena pule. ʻAe. No laila, makemake wau e aloha aku iā ʻoukou e ka lehulehu, kono mai iā ʻoukou i loko o kēia wā e ʻai kolekole ana. Um, hoʻokahi minuke e hoʻomaka ana, no laila, hoʻomākaukau ʻoukou i ko ʻoukou pāʻai, i ko ʻoukou ʻaina awakea, ka pūpū paha, ka mea ʻai mm. māmā, ai iā ʻoukou, ke kanawika paha, ke kupa paha, ʻaʻole wau ʻike. Akā, ʻo ka mea ʻono ka mea nui. A inā ʻaʻole loaʻa ka mea ʻono ma mua pono, pono ou, e ʻono nō ana i kou pepeiao kēia, kēia lā. No ka mea, um, yeah, e pōmaikaʻi nō kākou a pau i kēia polokalamu, lohe ʻia ka nani, ka makamae o ka ʻōlelo makuahine o ko kākou ʻāina. Mai kahi pae a kahi pae, lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A inā ʻaʻole lohe ʻia, A, pono paha ʻoe e hoʻomaka ai kekahi wahi i e ʻōlelo Hawaiʻi ai. ʻAe, no ka mea, ʻoe ka mea nui. Hoʻōla, hoʻokuluma ʻia ka ʻōlelo makuahine o kākou, o ko kākou poʻe kūpuna o nei ʻāina. ʻAe, ʻo ia ka ʻōlelo ʻōiwi o, o kākou. ʻAe. No laila, Mahalo nui ko ʻoukou nānā ʻana mai iā ʻAikole, ka launa pū ʻana me mākou e kolekole pū a no laila, aia nō i ka Pōʻakolu, Pōʻalima, hola 12 ke kau ka lā i ka lolo, like me kēia wā ʻānō. Um, a no laila, aia nō ma Facebook, aia nō ma Zoom. ʻO ka hapanui o ʻoukou, aia nō ma Facebook. A haʻi mai iā mākou kahi o ʻoukou e noho ai. Um, ʻoiai, eia nō wau ma Maui, a ma Waiehu, i loko nō o kuʻu hale, um, e um, hoʻolele aku i kēia polokalamu iā ʻoukou. Um, no laila, kēia lā, Hoihoi ko kākou kamaʻilio ʻana ʻo ka moʻolelo no kēia lā, ʻo ia hoʻi ke kūpaʻa ke aloha i loko o ka ʻōlelo, ʻae, ke kūpaʻa ke aloha i ka ʻōlelo. Um, no laila, makemake wau e mahalo, mahalo iā ʻoukou a pau no ko ʻoukou launa pū ʻana mai i kēia lā. Um, Mai Wahiawā, e Lei Mokihana, a me uh, ke aloha aku iā ʻoe e Kaliko, mahalo, lauaʻe. Oh, nui nā kanaka, Loena, aloha, Elena, Puluke, aloha nui kākou, mahalo no ka launa pū ʻana mai me mākou. No laila, nānā, eia nō nā hoa kipa kēia lā. Hū aʻe ke aloha i loko oʻu, no ka mea, ʻo kēia poʻe hoa kipa i kēia lā kuʻu mau hoa pili loa. Ua pono wau e noʻonoʻo, he aha lā nā nīnau aʻu i ʻike ʻole ai no kēia mau wāhine uʻi, no ka mea, ua me he mea lā, ua pili nō mākou mai ka wā ma mua, ma mua loa. A yeah, nui kuʻu aloha iā lāua. A he mau moʻolelo maikaʻi. No laila, e hoʻomaka kākou kēia ʻo Kū Kahakalau me Roby. Um, ke ahonui Kahakalau. Um, makemake wau e hoʻolauna iā lāua e um, i hiki iā lāua ke haʻi mai i nā moʻolelo. No laila, ʻano ʻokoʻa kēia mea maʻamau hoʻokahi kanaka pākahi, but um, ʻo kēia ka wā kolekole, no laila, ʻaʻole nō he mea hōʻikeʻike ʻae, he mea e kolekole ai, no laila, inā he manaʻo paha ko kekahi, inā he nīnau paha ko kekahi, hāpai wale ʻia a hoʻopuka ʻia me ka noʻonoʻo ʻole i ka lele ʻana ma luna o kekahi kekahi. No ka mea, ʻo, ʻo ka, kohu mea lā, aia nō kākou ma a puni ke pākaukau ʻāina, a you know, walaʻau me ka poke me kēlā kēia mea. Um, no laila, eia nō. No laila, um, well, Kū pehea ʻoe, my darling? Maikaʻi wale wau, and ʻo, ʻo, ʻo ke kumu o kāu nīnau mua ʻana paha iaʻu no ka mea ʻo wau ke kaikuaʻana. No laila, aloha nō e ka lehulehu, ʻaʻole aloha i nā kūpuna, nā mākua, nā ʻōpio. I ʻākoakoa mai nei mai uh, ka piʻina a ka lā i Haʻehaʻe, e like me Roby i mele mua ai, a hiki i ka welona a ka lā i um, Lehua. Uh, hauʻoli nō wau e hui pū me ʻoukou, aia nō wau i kēia manawa ma Kaumana, ma mauka o Hilo, um, ma, ma ka ma Mauna Kea, a ʻano uh, huʻihuʻi e pā mai ka makani, a ʻaʻole ua i kēia manawa, akā a ua, ua, ua mea, uh, ua, ua nui ka ua i kēia kakahiaka nei, no laila, he aloha nui iā ka, ʻoukou, iā kākou a pa, pākahi a pau mai a Kaumana ma, mai ka moku o Keawe. Aloha mai kākou. ʻAe, aloha nō, mahalo. Ma ʻaneʻi nō, pili kahakai, pālaʻelaʻe nō ka lā, no laila. Ke, ke hele mai ʻoe, ke lele mai ʻoe kēia hopena pule, hiki ke noho i ka nani o ka lā, ka mālamalama o ka lā. ʻAe, Roby, pehea ʻoe? Hui! Maikaʻi wau. Uh, aia wau ma, ʻaʻole ma koʻu hale, aia koʻu hale ma Kuliʻouʻou, but aia wau ʻano pili i koʻu hale ma ka hale o kuʻu hoa ma Hawaii Kai, ma ka hale o Eric Pai, uh, no ka mea, ʻo kona pā hale nani loa ma hope oʻu kēia. Um, no ka mea, ʻaʻohe oʻu ʻike i kēia mau ʻano mea Zoom, uh, live stream, ʻaʻohe oʻu maopopo. So, uh, paʻakikī loa kēia ʻano mea. No laila, ua ʻae mai ʻo Eric e kōkua mai iaʻu, so mahalo nui iā ia. Yes, no, no, mahalo i nā hoa. Mahalo i nā hoa kākoʻo and ʻike e pehea e hana ai i kēia mau mea. And hauʻoli loa wau e ʻike iā ʻoe a me Kū ma, ma koʻu, ma kēlā uh, iPad and just pūʻiwa wau no ka mea, he mea hou loa noʻu kēia. ʻO kēia koʻu Zoom mua loa, so mahalo no ka hoʻopaepae iaʻu. Maikaʻi. A ʻaʻole paha ʻolua i hui ai, i hui pū ai ma kēia ʻano polokalamu, ʻeā? ʻAʻole. ʻAʻole. And ʻaʻole i hui no ka mana, mai ka hoʻomaka ʻana o kēia uh, virus, oh. ʻaʻole i, no ka mea, ka mea maʻamau hele mau uh, koʻu tita i koʻu hale, kēlā me kēia pule e kipa, so ʻaʻole uh, māua i ʻike kekahi kekahi no ka manawa lōʻihi. So, so maikaʻi kēia. Yes, maikaʻi kēia. Ua hauʻoli wau i hiki iaʻu ke hoʻolauna iā ʻolua. I hiki iā ʻolua ke ʻike kekahi kekahi, a he maikaʻi. No laila, ke nānā aku wau i kēia mau kiʻi. Kēia wahine uʻi me ka lā hānau like me aʻu, ʻo Oma. Um, you know, ke nānā aku wau i ko ʻolua makuahine, hū aʻe ke aloha i loko oʻu. ʻOiai, um, you know, ua ʻoluʻolu ʻo ia iaʻu mai ka wā mua loa i launa ai, ʻaʻole nō i loli. Ua like nō a i koʻu launa ʻana me ia i ka wā ola. Yeah. ʻAe. Yeah. No laila, i hiki paha iā ʻolua ke wehewehe mai i kēia mau kiʻi? E hiki, hiki nō. Hoʻomaka paha wau and then hiki iā Roby ke hoʻomau. No laila ma ka ʻaoʻao hema, ʻike ʻoukou i kekahi kiʻi me nā keiki ʻehā. ʻO ka muli loa o kēlā uh, kaikamahine liʻiliʻi, ʻo ia nō ko māua makuahine, ʻo Frida Babette Schmidt kona inoa, a ua hānau ʻia ʻo ia ma Bechhofen ma kekahi kūlanakauhale liʻiliʻi um, ma ka ʻāina o Bavaria. A ʻo kona kaikuaʻana, ʻo Lisa nō hoʻi, a ʻelua ona kaikunāne, ʻo Carl a me Fritz Schmidt. Um, ua hānau ʻia ʻo ia i ka manawa a i ʻaneʻane i hoʻomaka ke kaua um, honua ʻelua. No laila, um, ua, ua hōʻeha ʻia kona makua kāne ma ke kaua honua ʻekahi, and ua make ʻo ia ma, ko, ma mua pono o ke kaua uh, honua ʻelua, no laila he mau keiki makua ʻole na ko lāua makuahine, e, no, no ko lākou makuahine i hānai nō hoʻi iā lākou. A he, he ola uh, koʻikoʻi uh, ʻilihune, akā, piha nō kuʻu māmā i ke aloha. Mau nō uh, kona aloha i nā kānaka like ʻole a me kona ʻohana. Uh, a laila, i kona wā ʻōpio, 25 paha ona makahiki, ua haʻalele ʻo ia iā Kelemania a hele i ʻAmelika. A i laila ʻo ia i hui pū me ko māua makua kāne. No laila, ma ke kiʻi uh, hema o lalo, ʻike ʻoe, ʻike ʻoukou ʻo kuʻu makua kāne, ʻo Robert Kahakalau, a me aʻu i kuʻu wā liʻiliʻi loa. Uh, and then ma ka ʻaoʻao Liʻiliʻi nō. Yeah. ʻElua paha, ʻelua paha ou makahiki. ʻAe, ʻelua paha mak oʻu makahiki. Oh, uh, cute loa. No, Yeah, ua ʻoki mau kuʻu māmā i kuʻu lauoho pēlā a hiki iaʻu ke hōʻole loa iā ia e hoʻopau i kēlā ʻano mea lauoho just ʻauē nō hoʻi. Akā, Nani ka ʻako lauoho, e Lisa Aliʻi i kou mau maka. ʻAe. I ko mau, i ko māua mau lauoho a pau. E, e. Me ke kaikunāne kekahi. Oh, e. E. A ʻo ko māua makua kāne he, he kanaka kani kapila, like pū me ko māko, māua uh, kupuna kāne, he, he kanaka kani kapila ʻo ia kekahi, uh, ʻo ko māua kupuna kāne, kani ʻo ia i, i nā mele Hawaiʻi. Haʻalele ʻo ia iā Hawaiʻi i ka makahiki 19 14 e kani kapila uh, ma Europa, ma ʻEnelani, a laila, ua hoʻomaka kēlā kaua honua ʻekahi, a pono lākou e hoʻi i ʻAmelika, a laila, ua noho ʻo ia i laila, a ua hānau ʻia kuʻu pāpā, ko māua pāpā i, i, i New Haven, New, New, New Haven, Connecticut. Connecticut, a, yeah. Yeah, hānai ʻia ʻo ia ma kēlā ʻaoʻao o, o ʻAmelika. Um, a ua lilo ʻo ia i, i, i kanaka kani kapila jazz, and ma kēlā kiʻi o lalo ma ka ʻaoʻao ʻākau, aia ʻo ia ʻo ka mea ʻākau loa ʻo ia uh, ko māua pāpā, uh, iā ia i kani me, me kēlā uh, hui mele, kēlā pana uh, i kapa ʻia ʻo ka Bob Hackett uh, Quartet. Uh, and hiki paha iā Roby ke wehewehe i nā kiʻi ʻē aʻe. ʻAe. No laila, ma luna aʻe o kēlā kiʻi o ka Bobby Hackett Quartet, aia ko māua māmā uh, a me ko kākou mau uh, uh, kaikamahine nani wale, and uh, ʻakahi nō a hoʻomanaʻo, uh, ʻo kēlā, ua paʻi ʻia kēia kiʻi e aʻu. Ma ka, ma ka hale, ma ka hale, ma waho pono o ka hale hoʻonaninani o, uh, o Eric, uh, ko Eric hale hoʻonaninani ma uh, Discovery Bay ma Waikiki, ua, ua launa koʻu māmā iā Eric, kuʻu hoa ma ʻaneʻi, and he, he mea uh, ʻoki lauoho o hoʻonaninani lauoho uh, ʻo ia. And hana ʻo ia me, me ka mea maikaʻi. So ua launa koʻu ma, ua hoʻolauna wau iā ia me koʻu māmā, ko māua māmā, and ua hoʻomaka ʻo ia e ʻoki i kona lauoho, and ma hope o kēlā, ua, ua hoʻi ʻo ia i ka mokupuni nui i Kaʻū, but ʻaʻole i hele hou i wahi mea ma, ma, ma laila, ua noi ʻo ia, pono ʻoe e, e hoʻomea, ho, haʻi iā Eric, ua mākaukau wau no, no ka mea ʻoki lauoho. So, na Eric i hana i kona lauoho a, a ua kaila ʻo ia i, i ko ʻIʻini a me Pōlani lauoho kekahi. ʻO ia ke kumu, just uh, nani wale lākou ʻekolu. ʻAe, ʻae. And then, ma ka, ke kiʻi ma ka ʻaoʻao o kēlā, i koʻu manaʻo, ua, ua ʻoki ʻo Makana iā Kū no ka mea, ʻae, no ka mea ke hāpai nei uh, ʻo Māmā iaʻu. And, um, so ʻaʻole, uh, ʻaʻole nui uh, nā kiʻi uh, oʻu i koʻu wā liʻiliʻi, no ka mea, i ko Kū wā liʻiliʻi, ua, ua noho pū ʻo Māmā me, me Pāpā. So, uh, uh, ʻo Pāpā ka mea me, me ka mea paʻi kiʻi, ka mīkini paʻi kiʻi. I koʻu wā i hānai, hānau ʻia ai, ua, ua holo mau ʻo Pāpā i, i, e hoʻokani ma, ma Kuikilani, ma nā wahi a pau. No laila, ʻaʻohe mea ma ka hale me ka mīkini paʻi kiʻi. So, oh. ua, au, no ka mea, ua nīnau wau iā Māmā, no ke aha i paʻi ʻole ʻia nā kiʻi e, e aʻu? Puka paha wau, and ʻōlelo mai ʻo Māmā, ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole ko Pāpā ma ʻaneʻi i kēlā manawa. So, uh, he mea, he mea um, waiwai nā kiʻi, nā kiʻi liʻiliʻi oʻu. But uh, ma lalo, ma kēlā kiʻi me, uh, me koʻu māmā me aʻu, ma, uh, ma lalo aia ʻo Kū e, e, e he aha kēlā. e kīkoʻo nei i kona lima. E, i kona no ka hāpai pū. Mamake ʻo ia e hāpai pū ia, ia e māmā polo so, Auē. Uh, well, oi, No laila, inā ʻaʻohe āu kiʻi a nui nā kiʻi o Kū, ʻaʻole pilikia inā ʻaʻole kākou ʻike iā ia. E, e, wakaʻao kākou no, no kou makua kāne, um, ʻoiai nāna i um, hoʻokani pila ma nā wahi like ʻole, ʻeā? Yeah. A kēlā ʻano hoʻokani pila jazz i ʻōlelo ʻia. No laila, um, he aha ka piano, ke, he aha kāna i hoʻokani ai? Kū? Oh, oh, ua kani ʻo ia i ka pōkini. ka bass nō hoʻi, yeah. Oh, ke kīkā nui. ʻAe, ʻae, ke kīkā ah. nui. Um, a hiki nō iā ia ke kani ke kīkā nō hoʻi, uh, akamai loa ʻo ia e kani i kēlā kīkā jazz, akā uh, ʻo kāna mea maʻamau, ʻo ia hoʻi um, ke kīkā nui. Yeah, yeah kēlā base. ah, hoihoi. I kona manaʻo, ua, ua ʻōlelo mau ʻo ia, um, no ka mea, nā mea hou, o, nā mea he nui i kēia manawa, uh, pāʻani lākou o hoʻokani i ka base kīkā, but uh, hana ʻo ia me kēia. But wahi oh. āna, ʻo ka base maoli, ʻo ia wale nō ka mea kū i luna, ka mea base kū. Eh, so, eh. Uh, wahi āna, ʻaʻole he mea maoli ka bass guitar, ka, ka, mm-hmm. ka up, upright bass wale nō. So, ʻo ia kona. Oh. And, well, and Ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ka jazz, ua, ua hoʻohana lākou i kēlā mea you know, kēlā lāʻau and just hana wale kēlā ʻano kani ʻana o ka, o kēlā, o kēlā base. Akā, ʻo ia ke, ʻo kuʻu pāpā, ʻo ia kekahi o nā kanaka mua i, i hana me nā lima. Yeah, so, oh. uh, ʻo ia ke, yeah, uh, ma mua ʻaʻole i hana ʻia o, o, nā, o kēlā ʻano jazz i hoʻomaka kēlā ʻano hana uh, kani ʻana. E, and then ua lohe wau iā ʻoe ʻōlelo, um, Robbie, hoʻokani pila ʻoe ma Kuikilani. No laila, ma hea hou aʻe ʻo ia i hoʻokani ai? Um, well, ma, ma, ma nā wahi like ʻole ma Kelemania, but ʻo Kuikilani, he ʻāina uh, Aloha nui lākou i ka jazz. Ma Kelemania, ʻaʻole kaulana loa ka jazz i kēlā manawa. But ma Kuikilani, ʻano, uh, aia kēlā mea, ka Montreux Jazz Festival ma ʻō, and, and nui ka poʻe aloha nui uh, a hoihoi i, i kēlā ʻano mele i, kēlā, i ka jazz. So he, he ʻano hōkū kaulana ʻo ia ma, ma, ma Kuikilani. Ma Kelemania, ʻaʻole ʻo ia uh, he kaulana loa, koe i ko, ko, ko mākou kūlanakauhale liʻiliʻi. But ʻaʻole ʻo ia i kaulana no nā mele, ua kaulana ʻo ia no ka mea ua, ʻaʻole ʻo ia i, i ʻeā kēlā, i, um, i, i like me nā kānaka ʻē aʻe. So ma kēlā kūlanakauhale, ua ʻōlelo lākou, oh, brown ʻo ia, palaunu ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia hana, ʻaʻole, so, ua, ʻo ia ke kanaka ʻē. And ma, ma ko mākou, ma ko mākou kūlanakauhale liʻiliʻi, ʻaʻole mākou nā keiki i kamaʻāina uh, i nā kānaka ʻē aʻe, uh, ʻo, ʻo kēlā nā keiki Kahakalau, ʻo kēlā nā keiki Schmidt, no ka mea, ʻo, ʻo, ʻo Schmidt ka inoa o Māmā, a kaulana loa ʻo Māmā i, ke, i kēlā wahi, ʻeā, e, ua hānau hānai ʻia ʻo ia ma ʻō. So, ʻo mākou, oh. nā keiki Schmidt, ʻaʻole, ʻaʻole i ʻae ʻia ʻo Pāpā Putin. So, yeah. But, um, na, na, uh, ua, ua hoʻokani ʻo ia, so ma Kuikilani, ma Kelemania, ua hana ʻo ia no kekahi um, uh, hōʻike kīwī e like me Johnny Carson, uh, an, an, ʻano like. Yeah, kēlā bāna, ka bāna e hoʻokani pila ana. Oh. ʻAe, yeah. But ʻaʻole nō, yeah, so uh, ua hana ʻo ia nā mea maikaʻi inā ua hana ʻo ia. yeah. Ma, ma nā kauwela a pau a hiki i kēia manawa, aia kēlā mau hoʻolauleʻa jazz ma nā wahi like ʻole ma, ma, ma ka, ma ka ʻaoʻao o Palani, uh, ka ʻāina Palani, um, ma Nice, uh, ma, ma ʻĪkālia, uh, ma Kuikilani, you know, uh, ma nā wahi a pau, aia kēlā mau uh, hoʻolauleʻa jazz nunui i nā makahiki a pau, i nā kauwela a pau, a ua kani ʻo ia i laila um, no nā makahiki he nui, a laila, uh, um, ua hoʻomaha loa ʻo ia a neʻe i Kelemania me mākou, um, a, a kūʻokoʻa nō, pololei loa ʻo Keahonui, kūʻokoʻa nō, ʻē loa nō ʻo ia, uh, wahi a ka poʻe Kelemania. Ia, ʻaʻole maʻa, ʻaʻole maʻa kēlā ʻano. ʻAʻole, ʻaʻole maʻa. Pehea, pehea i launa ai kou poʻe mākua? Uh, aia nō uh, kuʻu pāpā i, i Hawaiʻi a ua hana ʻo ia kekahi pāleo kapa ʻia ʻo Hawaiʻi Swings, a laila ua hoʻi mai ʻo ia i New Yorka no ka mea ʻo ia ka, ke, ka, ke kiko paha o, o ka jazz i kēlā manawa. A i kēlā manawa ʻaʻole i lawe i ka mokulele, ua, le, ua lawe i ka moku a hiki i Kalafrisco, a laila lawe i ke kaʻa ahi uh, i New Yorka. And ua, ua kū ke kaʻa ma, ma Chicago. Chicago. And aia kuʻu māmā i Chicago, ua, ua neʻe ʻo ia mai Kelemania i Chicago, hana ʻo ia i laila, a i kona hoʻi ʻana i Kelemania no ka wā hoʻomaha, aia nō ʻo, ʻo ko māua pāpā ma luna o kēlā kaʻa ahi hoʻokahi, a hoʻomaka lākou, lāua i ka walaʻau ʻana. A, noho i New Yorka uh, no hoʻokahi pō ua lawe kuʻu pāpā uh, iā māmā ma, ma, ma Central Park ma luna o kēlā kaʻa holo lio, you know, and, and just uh, uh, hoʻo, uh, uh, you know, ipo, ʻaʻole hoʻoipo ipo maoli wahi a, a ka māmā, akā, just ua, ua launa pū and ua hui pū a walaʻau. ʻO ka hoʻolalelale. E, a i kakahiaka, a e haʻalele ʻo ia i Kelemania, akā i kona hoʻi hou ʻana i, i ʻAmelika, hui pū lāua a noho pū lāua a, a hiki i kona make ʻana. Wow. So, so hoihoi kēlā, ʻeā, uh, uh, i kēia mau lā, oh, hoʻi ʻoe ma ka mokulele, uh, i hoʻokahi lā, ua hoʻi ʻo ia ma ka moku, and uh, ʻaʻole ʻo ia hoihoi i ka, i ka holo moku, no ka mea, maʻi loa ʻo Māmā, but wahi āna, ua, ua, ua just, ʻaʻole hiki iā ia ke kali e hoʻi hou i ʻAmelika e, e hui pū me Pāpā. So, wow. i, i, so i, i kekahi mau makahiki aku nei, ua, ua hele wau um, me nā Makaha Sons, ua, ua hele a puni mākou i, i ʻAmelika, but ka, ka ʻaha mele nui, ua hoʻokani mākou ma, ma um, oh my God, Carnegie Hall. And i, i ka holoholo mau ʻana me nā Makaha Sons, kekahi manawa ua ua hele pū nā, nā wāhine a, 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 me, a Jerome a i ʻole a John. So ua kono wau iā, iā Māmā, ua ʻōlelo wau iā ia, Pehea, hoihoi paha ʻoe e, e, e huakaʻi pū me mākou kekahi lā? And ʻōlelo ʻo ia, well, uh, mahalo no ke kono ʻana, but ke hele ʻoe i Carnegie Hall, kono mai iaʻu, e hele ana wau. So, ʻaʻole ʻo ia i manaʻo e hele ana mākou, ʻeā? So, i, i ka hiki ʻana o kēlā lā, ua haʻi wau iā ia, Mama, hoʻomākaukau i ka ukana, e hele ana kākou i, i Carnegie. So, ua hele ʻo ia pū me mākou. Oh. No ka mea, ʻo kēlā, ua, wahi āna, ʻo kēlā kona, kona mau haliʻa aloha ʻoi loa me, me, me kuʻu pāpā. ʻO ma mua o nā pilikia liʻiliʻi, nā pilikia nui, e yeah. hauʻoli wale ma, ma laila, ʻeā. ʻIlihune loa lāua, but ua hauʻoli. So ua hele mākou i New Yorka, a uh, noho ma kekahi hōkele ʻano pili i, i Carnegie Hall, a hele wāwae uh, koʻu māmā me aʻu, and then ua hele, ua hōʻike mai ʻo ia i ka hale uh, a lāua i noho ai, o, hal, o lāua i noho ai, ka apartment, and ua hiki ke ʻike ma kona maka i, i ka, ka hauʻoli a me ka, ka, nā mea just uh, hoʻomanaʻo nā haliʻa aloha me, me yeah, o kēlā, yeah. o kēlā manawa. So ua maikaʻi oh, nani. wau. Yeah. Nani wale. Oh. Yeah. You know, ke nānā aku wau i ko pāpā, hiki ke ʻike ka hiʻohiʻona Hawaiʻi. ʻAe. Yeah. Uh, akā, ua han, hānau ʻia, hānai ʻia ma um, New Haven. ʻO ia kāu i ʻōlelo? ʻAe, a Ma hea? Bosetona. Oh. ʻAe. No laila, hoihoi kona ola, ʻeā, e, E. e hoʻopaʻa i ka Hawaiʻi i loko ona. ʻAe. Ua, ʻo ko māua kupuna kāne, he, he kanaka piha ʻo ia, he mānaleo ʻo ia, a he Hawaiʻi nō. You know, a kono ʻo ia i nā, i nā poʻe kelamoku, you know, um, i, i hōʻea i Bosetona e komo i ka hale and walaʻau kanaka lākou, um, a, a, you know, pū paʻakai lākou, kēlā ʻano mea. Um, so he Hawaiʻi nō ka makua kāne, and uh, kona, ko, ko māua makua kāne, uh, makua kāne, a i ko, ko māua makua kāne hānai ʻana, maopopo pono iā ia he Hawaiʻi ʻo ia kekahi. No, so, ʻaʻole ʻo ia i, i nāwaliwali ma kēlā ʻano maopopo loa ʻo ia he Hawaiʻi ʻo ia a hiki i kona make ʻana, a mau nō ka hele ʻana i Hawaiʻi. You know, i kona wā ʻano ʻōpio ke hiki ke holoholo, hele ʻo ia a noho i Hawaiʻi no kekahi mau makahiki, then hoʻi i ʻAmelika, then ua launa ʻo ia me kuʻu māmā, hoʻi hou i Hawaiʻi, you know, noho i, i ʻaneʻi. A koe wale ʻo ka pilikia ma Hawaiʻi, ʻo ka poʻe kanikapila a pau, he hana hou aʻe kā lākou. ʻAʻole lākou kanikapila wale nō, ʻaʻole hiki, pono e you know, hoʻonui i ke kālā ma ka hana aʻe. And ʻo kuʻu pāpā, ʻaʻole ʻo ia hoihoi, ʻaʻole ʻo ia maʻa i ka hana ʻana ma waho aʻe o ke kanikapila ʻana, no laila, ʻaʻole hiki ke noho i Hawaiʻi no ka manawa lōʻihi, no ka mea, ʻaʻole lawa ke kālā no ke kanikapila wale ʻana. ʻO ia ke kumu i hele hoʻi hou i ʻAmelika, a laila, hele i, i Kelemania no ka mea i kēlā manawa, hoʻomaka ka jazz ma, ma Iulopa, a aia nō kona mau hoa a pau o he nui i laila, a ʻōlelo lākou, you know, kākau leka lākou, oh, he, he ʻāina waiwai nō ʻo ma Iulopa, you know, loaʻa nā, ka hana maikaʻi, a ʻo ia ke kumu ua haʻalele mākou iā Hawaiʻi and hele i Kelemania. And so, Yeah, ua haʻi wau iā Ekela i nehinei, so ʻo ia, ʻo ia kuʻu, kuʻu moʻolelo liʻiliʻi ua hānau ʻia ʻo Kū ma Honolulu nei, a laila, i, i ka wā i hāpai ai ʻo kuʻu mama iaʻu, uh, ua neʻe lāua. So, ʻo koʻu, koʻu ʻōlelo maʻamau, made in Hawaii, hana ʻia ma Hawaii, but hānau, hānai ʻia ma Kelemania. Akā, i ko ma, mai ko māua wā liʻiliʻi, ko Kū a me aʻu, uh, ko, ko māua kaikunāne, ua uh, ua ʻae ʻo ia i ke ola ma Kelemania, but ʻo, ʻo māua ʻo Kū, uh, nīnau mau. Kūʻēʻē. Yeah, kūʻēʻē, ʻaʻole, ʻōlelo māua, ʻaʻole pono wau e noho, e, e, e noho ma, ma, ma kēia ʻāina nei, ʻaʻole i, uh, just, ʻaʻole i, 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 i kūpono. So, i, e, ʻaʻole i nā ka naʻau i laila. Ka hele ʻana i ʻĪkalia, i, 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 ua hele mau ko, ko māua ʻohana i ʻĪkalia no, no ka. no ka hana leʻaleʻa i, i ke kauwela. A i ka, i, i ka wā pono e hoʻi ai i, i Kelemania, nui ka drama me, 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 me māua ʻo Kū. No ke aha pono e hoʻi i Kelemania, ʻaʻole mamake. So, uh, ua, i, i koʻu manaʻo, inā ʻaʻole, ma, inā ʻaʻole wau i neʻe i Hawaii, aia paha wau ma ʻĪkālia, a i ʻole ʻEpania, Palani, paha, ʻaʻole, ʻaʻole ma Kelemania. So, he nani wahi no ke kipa ʻana wale o Kelemania i koʻu manaʻo. Kipa, a laila, haʻalele aku. ʻO ia, ʻo ia ka hana no kēlā wahi. Nani loa. E, e, uh, nui koʻu mahalo i ko ʻolua moʻolelo ʻana mai no ka pilina o ka o ko ʻolua mau mākua And then, you know, so, kēia manawa, ua ulu ka ʻohana, ʻeā? ʻAe. Hiki paha iā kākou ke nānā i nā kiʻi hou aʻe. Um, eia nō, eia nō. Uh, lana. Yeah, eia nō ko māua kaikunāne, ʻo John kona inoa. John Kahakalau kona inoa. John Kahakalau, ʻae. Um, you know, ʻano kupaianaha ke nānā nā kanaka iā ia, and then, wai kou inoa? Oh, John Kahakalau. Ua hānai ʻia paha ʻoe e nā Hawaiʻi? ʻAʻole. ʻO ia kona ʻano, just ʻōlelo pōkole wale nō ʻo ia, ʻo ia ala. Hoʻokahi huaʻōlelo wale nō lawa. E, e, e. ʻO ia kona ʻano. Ma mua o ka walaʻau nui i kona mau kaikama, kaikuahine. Mā mau loa. Uh, aia nō ʻo ia ma Paʻauilo. Uh, ua neʻe ʻo ia i ka, i ka moku o Hawaiʻi uh, 25 makahiki aku nei. And aia ʻo ia ma Paʻauilo. Um, he kanaka hana nui ʻo ia. A, uh, kani, kani ka pila nō hoʻi ʻo ia he kanaka akamai ma ke kani pahu ʻana. Um, uh, yeah, so ʻo ia, ʻo ia ko māua uh, kaikunāne. And then aia nō uh, ka, ka ʻaoʻao mua ma ka ka, ke kiʻi mua ma ka ʻaoʻao hema, ʻo ia nō ma Waikiʻi paha, ua hele ʻo Roby i laila i kani ka pila and ua hui pū, and then ka, ma ka ʻaoʻao ʻākau, aia nō mākou ma Hilo. Palace, Palace uh, Theater. Theater. Uh, and like pū, ua hele ʻo Roby i laila i kani ka pila, and then ua hele mai mākou, and aia nō... ʻAno kiʻi hou kēlā, ʻeā? E, e. Aia nō kaʻu kaikamahine ʻo ʻIʻini Maikalani me mākou um, ma Palace Theater. Uh, o, mau nō ka uʻi o John. Ai, mau nō. You know, mau nō. ʻAno ʻelemakule and mau nō kona uʻi. It's like, pehea lā, you know. Uh, kona kino, malama, malama pono lāua ʻo kāna wahine, eh, kino lāua. ʻAi pono lāua and hana, uh, Hana lāua i nā mea like ʻole, so uh, maikaʻi loa. ʻO ia ka mea maikaʻi o ka ʻohana, o ka ʻohana a pau. Ka mea ola kino maikaʻi aʻe, ʻeā. Yeah. ʻAe. Uh, aloha aku ʻolua iā ia noʻu ke ʻoluʻolu. ʻAe. ʻAʻole hou ʻike ai ka manawa lōʻihi. Mau makahiki. ʻAe. Ah. Ia manaʻo au ma Waikiʻi nō ka manawa hope loa o ʻike ai iā ia. Cause aia wau ma Waikiʻi kēlā manawa hoʻomanaʻo naʻu nō i musei i kēlā ʻaha mele no Hoʻomau. ʻAe. Ah, no ka Pūnana Leo. ʻAe. Hauʻoli loa wau no, no, no John, no ka mea, ua noho ʻo ia ma mua, ua noho mākou a pau ma Honolulu nei, ʻeā. And then, uh, ka mea mua i neʻe ʻo, ʻo ko Pāpā, a laila neʻe ʻo Kū, a laila ʻo Māmā, a laila ʻo, ʻo John. And But hoʻi mau ʻo Kū a ua hoʻi mau ʻo Māmā i Honolulu nei no ka mea no hale kūʻai, no, no nā hālāwai no Kū. But ʻo John, uh, ua, i kona neʻe ʻana, ua hoʻi mai ʻo ia uh, ʻehiku paha makahiki aku nei no ka hoʻopuka ʻana o kāna keiki kāne mai ke kula nui, mai ke kula kiʻekiʻe. A ma hope ua hoʻi ʻo ia i Paʻauilo, ʻōlelo ʻo ia, Inā ʻaʻole wau i hoʻi i Honolulu, maikaʻi nō. And ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia i hauʻoli loa ʻo ia ma kēlā ʻano, ʻano uh, ola ʻoluʻolu ma, ma ʻāina. Ma ke kuaʻāina. Hauʻoli loa ʻo ia ma, ma kēlā ʻano hana. So, yeah, yeah, so hauʻoli wau ua, ua, ua mea Ua lucky nō ʻo ia. And then ʻo nā kiʻi o lalo ma ka ʻaoʻao hema, aia nō uh, kuʻu kāne a me aʻu me nā hoa pili ma Kahiki, ʻo ia hoʻi ʻo Oscar Temaru mā. Um, ʻo ia ka ke poʻo i kēia manawa o ka aupuni o Tahiti o Aneane, um, a he kanaka kūʻē, he kanaka mālama ʻāina, a ke hele ʻoe i loko o kāna keʻena, aia nā ʻiliʻili ma luna o ka papahele, a ʻo, ʻo, ka, ʻo nā paia, he mau paia lauhala, ʻo, ʻo ke, um, ke kaupoko, he kaupoko niu, a no laila, a, ʻo, ʻo kona keʻena a pau just he, he, he mea kahiki loa, a walaʻau mau ʻo ia i ka ʻōlelo kahiki, a ʻo kona mau poʻe a hoʻo, a, kākoʻo a kōkua, ʻo ia hoʻi nā ʻanakala, um, nā ʻanakala kahiki a i ʻole a, ʻo ka mea ma ka ʻaoʻao ʻākau aia ʻo, ʻo ʻAnakala Taro, a mai ka ʻāina Nuku Hiwa mai ʻo ia, a ʻo kona makuahine mai Rapa mai. No laila, a ʻo ia kekahi o, o kuʻu mau meʻe, ʻo ia hoʻi ʻo Oscar Temaru, no ka mea kūʻē ʻo ia i nā poʻe koa e hana ʻino i, i ka, kēlā pae ʻāina o Kahiki, a, a nā poʻe Palani, ia, ua hele lākou i laila e, e, e um, pahū pahū uh, i, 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 ka, i ke kai, a nui ka pilikia, a mau nō kona kūʻē ʻana i kēlā ʻano hana, a he, he kanaka nui a ʻimi i, i ke ea o Kahiki mai a pa, ka ʻāina Palani mai. So he meʻe ʻo ia uh, naʻu a me kaʻu kāne ʻo Nalei, a hele mākou i hele māua ʻo Nalei e kipa iā ia i kēlā makahiki, kēia makahiki, no ka mea hana wau ma luna kahi moku, hele i, i nā ʻāina Tuamotu a Nuku Hiwa, a i kēlā makahiki, kēia makahiki, a iā māua e hele i Kahiki, kipa mau iā Oscar Temaru. So ʻo ia ke, ke kumu o kēlā kiʻi, a he meʻe, he meʻe nō ʻo ia. A laila, ʻo ke kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau, aia nō nā, nā, nā hoa pili ʻōpio he nui ma Kahoʻolawe. A ke nānā ʻoukou, aia nō ʻo Malia, aia nō ʻo Konia, aia nō ʻo Kekai, a, a, ʻOnipaʻa? ʻAe. Uh, he, he, i, ʻo, ʻo kuʻu mea hoʻopōmaikaʻi ʻia, iaʻu i hele i Hawaiʻi nei, a makahiki 19 79, a hele pololei i Molokaʻi, a, a hoʻolohe mākou i laila i nā moʻolelo a nā kūpuna, a ua maopopo um, Aia nō kēlā hui alaloa you know, kūʻē i ka hana ʻino ʻana iā Kahoʻolawe e nā poʻe ʻAmelika, nā poʻe koa ʻAmelika. No laila, ua hoʻomaka koke wau e hui pū me kēlā ʻano mau kanaka, e, e hele i Kahoʻolawe, a, a laila, iaʻu i hele i ke kula nui, you know, ʻo kaʻu ʻiʻini mua, ka, ka, ka ʻōlelo kanaka, no ka mea, um, ma Iulopa, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻōlelo, oh, he Kelemania au, a inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke walaʻau Kelemania, ʻōlelo lākou, ʻaʻole ʻoe he Kelemania. Inā ʻaʻole hiki iā ʻoe ke, ke walaʻau ma ka ʻōlelo Kelemania, ʻaʻole ʻoe he Kelemania. So, iaʻu i, i hele i Hawaii, iā māua ʻelua i koʻu manaʻo, ʻo ka mea mua loa ka aʻo ʻana i ka ʻōlelo makuahine, no ka mea i ko mākou manaʻo, pehea lā, ʻaʻole hiki iā māua ke ʻōlelo ʻoe he Hawaiʻi au, inā ʻaʻole hiki ke ʻōlelo kanaka. No laila, you know, ʻo, ʻo kēlā noho ʻana ma Kahoʻolawe, hui pū me nā kūpuna like me Uncle Harry Mitchell, you know, he waiwai loa a he pōmaikaʻi nui kēlā ʻano mau mea, um, and ua just hoʻopōmaikaʻi nui ʻia wau and i koʻu manaʻo Roby kekahi, you know, e, e hana i kēlā ʻano mau mea uh, a e aʻo i ka ʻōlelo makuahine. ʻAe, ʻo, ʻo, ʻo kaʻu mea, um, ua, ua, ma Kelema, a, um, i koʻu noho ʻana ma Kelemania nā, nā makahiki ʻelua hope loa, o 78, ua nui ka poʻe Hawaiʻi i hele mau i ko, ko mākou hale kipa, he mau uh, koa lākou ma, ma Kelemania. No laila, ua, um, uh, ʻo koʻu um, ʻano mele punahele, uh, folk music paha. But ʻaʻohe oʻu kaila i, i just, i, uh, i aloha nui ʻia, nui nā ʻano kaila, but i ka lohe mua ʻana i nā mele Hawaiʻi, ua ʻike wau, ʻo kēlā. koʻu ʻano mele punahele. Uh, ua lilo, lilo, lilo loa mai ka wā ma mua. Uh, so ʻo ka mele mua aʻu i lo, ʻo ka mea, ka pāleo mua aʻu i lohe ai ʻo Makaha Sons a me uh, Sons of Hawaii, uh, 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 just uh, nā, nā leo, nā, nā uh, pila, just ua lilo loa wau i, i nā mele Hawaiʻi. Uh, ua, ni, ua hoʻomanaʻo wau, ua nīnau wau i kēlā mau kāne koa, uh, ʻōpio lākou kekahi, uh, mai Kauaʻi kekahi, mai Waiʻanae kekahi, ʻōlelo wau, he aha ka manaʻo o kēia ʻano me, no, o kēia mau mele, no ka mea, nani wale, uh, so pili kēia mele i, i, i nā mea, i nā mea aha, uh, wale, wahi a lākou, oh, ʻaʻole maopopo ʻia no ka mea, ʻaʻohe mea ʻōlelo Hawaiʻi, and ua, ʻole, ua pane wau, ʻaʻole hiki, no. Aia, aia kekahi mea maopopo i kēia ʻano mele. So, pehea hiki ke, ke mele i kekahi mea a i ʻole, a i ʻole hoʻolohe me ka maopopo ʻole i nā hua ʻōlelo, no ka mea, inā nani loa i ka lohe ʻana, pono, pono e nani ai ka, ka, ka manaʻo o nā mele, ʻeā? So, e, ua, pololei. A ia manawa, ʻo ka hoʻokani ʻana ka mea nui. ʻAʻole ka maopopo o ka ʻōlelo. ʻAe, pololei. Pololei. So, ua ʻōlelo wau, um, e, ke, e, i koʻu hele ʻana i Hawaii, e, e komo ana wau no ka mea, ua maopopo iaʻu, ua komo ʻo Kū i ka papa ʻōlelo Hawaii. A ʻaʻole he mea um, yeah, popular i kēlā manawa. Ua, ua, ʻaʻohe mea, ʻaʻohe uh, haumāna ma ka papa ʻōlelo Hawaii, no ka mea, ua ʻōlelo mau nā kanaka, no ke aha ʻoe aʻo mai ka ʻōlelo Hawaii? He ʻōlelo make kēlā, and the, the, ʻo ia ka, ka mea aʻu i lohe ai. So ʻōlelo au, ʻōlelo maila, ua hana wau ma Waikīkī no nā malihini a, a mea mai ka poʻe a pau, pono ʻoe e komo i ka papa ʻōlelo Kepanī. A ʻōlelo au, no ke aha? Uh, I kēia manawa, ua noʻonoʻo wau, pono paha e komo i nā mea ʻelua, no ka mea maikaʻi ka ʻōlelo Kepanī kekahi. But ʻōlelo wau, ʻaʻole wau komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi no, no ka hana, no, no ka mea, ka, ka uku kālā o no, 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 no ka hana. But ko, mamake wau e komo i ka papa, mamake wau e aʻo no ka mea he Hawaiʻi au, akā, mamake wau e ʻike i nā mea aʻu i mele ai. Mamake wau e maopopo i, nā, i, i kēlā mau mele nani wale, a hoʻomanaʻo mau wau i ka lā ua hoʻokani wau i nā mele i maopopo ʻole, a ma ka hīmeni ʻana, ua, ua maopopo iaʻu a ʻōlelo, and, and just he, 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 he manawa. Puka mai ka mālamalama. Puka mai, ʻae. Uh, uh, just hauʻoli, piha hauʻoli wau, and i, ma ka, ma ka lilo ʻana i kumu, ʻo ia kaʻu ʻōlelo mau i nā haumāna. Inā, inā hoʻāʻo ʻoe e, e ʻōlelo, e walaʻau kekahi manawa ʻano paʻakikī, but ma o ka mele, maʻalahi nō, no ka mea, aia, aia nā, nā hua ʻōlelo ma, ma nā laina ʻeā, and ma ka, ma ka, ma ka, ma ka ea o ke mele. So, an, ʻoi aku ka maʻalahi e aʻo ma o ke mele, uh, ma mua o ka, ka, nā hua ʻōlelo like ʻole. So, and then, uh, ʻo ka mea, ka, ka mea lanakila, ʻo ia ke, ke mele ʻoe a maopopo i nā hua ʻōlelo. And then, uh, inā, inā ʻike ʻoe i kekahi hula, a, a maopopo i nā hua ʻōlelo a ʻike i ka hula. Just nani wa, ʻoi aku ka nani ma mua o ka, ka ʻike, uh, o ka nani o ka hula wale nō, ʻeā. So, uh, i koʻu manaʻo, he, he mea kupaianaha, a, a mau nō koʻu aloha i, i kēlā ʻano mea. So, ʻae. Nani, nani. Yeah, lohe, lohe mau wau i kēlā moʻolelo o ka mm. poʻe koa i kipa aku iā, um, iā ʻoukou ma ka hale ma Kelemania. Yeah, yeah. hoihoi paha kēlā, yeah, kēlā ʻano launa ʻana ʻoiai ma ke mele nō i launa maikaʻi ai. ʻAe. ʻAe. Ua hoʻomanaʻo wau, ua, ua uh, i kēlā manawa ua hoʻouna ʻia kēlā pāleo poi dog ma, ma, ma ia mea ka, ka mea uh, ʻakaʻaka uh, rap, uh, rap, rap, yeah, rap, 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 So, pēlā nō au i aʻo ai i ka ʻōlelo pidgin, no ka mea, ʻaʻohe, ʻaʻole maopopo ʻeā, ua lohe hou, lohe hou, and ua hoʻohenehene lākou iaʻu, but ʻōlelo, Kali, kali iki, e maopopo ana iaʻu. So, ua hiki mai, but ua, ua nīnau wau iā lākou, uh, uh, inā hiki iā lākou ke ʻōlelo Hawaii, a, a, ma, a, i ka hoʻomaka ʻana ʻōlelo lākou, uh, ʻo ia, hiki nō ke ʻōlelo Hawaii. So, e ʻōlelo kekahi mea. And, and, ʻo ia, kēia manawa, hoʻomanaʻo wau ʻōlelo lākou, oh, Makakilo, Nanakuli, Waianae. And ʻaʻole maopopo iaʻu he aha kēlā. So ʻōlelo, he aha ka manaʻo kēlā? Oh, uh, uh, well, uh, and then ma hope i koʻu neʻe ʻana i Waiʻanae, I said, oh, buggers. Puni wale. But um, ʻo ia ko lākou ʻano. But ua ʻōlelo, oh, nani loa, he aha ka manaʻo? Ah, come on. But, uh, yeah, ʻakaʻaka mau, ke ʻike wau iā lākou i kēia manawa, he mau makahiki, but hoʻomanaʻo mākou i, i kēlā, uh, kēlā wā, and, uh, auē, kapa ʻia wau ʻo, ʻo ka Fraulein wale, ka Fraulein. Ka Fraulein wale. Yeah. So pehea, ʻike wau aia kekahi uh, mau kiʻi hou aʻe no kēia hanauna, kēia wā. Um, no laila, hiki paha iā kākou ke nānā i ia mau kiʻi. Um, no ka mea, ke ulu nei kou ʻohana ʻeā, Kū. ʻAe. ʻAe, oh, ʻae. Ke ulu nei. Yeah. Uh. ʻAe, he nani nō. Um, a ma, ma hea lā kākou? Um, well, ʻaʻole pilikia. Hiki paha ke wehewehe mai. Yeah. Hiki paha ke wehewehe mai i kou ʻohana. Mai nīnau mai iaʻu no ka mea ʻaʻohe oʻu ʻike. He mau ʻīlio. Ai, i ka, o eia lā, eia lā, maikaʻi. No laila, um, ua Hui pū māua ʻo kuʻu kāne i ka makahiki 1987, a ua neʻe i Waiʻanae, a ua, ua noho ʻo Robbie mā, ua kuʻu makuakāne mā ma Waiʻanae i ko lākou neʻe mua ʻana i Hawaiʻi nei, a he ʻāina nani loa a he ʻāina pili i ke aloha. So ua noho māua ʻo kuʻu kāne i laila kekahi. A i ka lā 20, 18 kala mai, o ʻAukake, 18 o ʻAukake, 30 makahiki aku nei, ua male ʻia māua um, ma, ma, uh, iā uh, Lei Sexton, ko Andy and John Sexton mama mai Simplicity. Um, ma kēia ha, ha, uh, heiau o Kūʻīlioloa i ka piʻina a ka lā, um, uh, a he ʻaha maikaʻi loa kēlā, a he pāʻina maikaʻi ma hope aku ma ka hale uh, ma Waiʻanae, ma ka pā hale ma Waiʻanae. A ua hoʻomaka nō ko māua ola i laila, a ua, ua nonoi nō i ke kahu a ke akua i nā keiki, a ua hoʻopōmaikaʻi nō māua i nā keikamahine ʻelua, ʻo ia hoʻi ʻo ʻIʻini Maikalani, ke aliʻi kuaʻāina, a me Pōlani Makamae, ka ʻoaka o ka lani. A, a eia nō mākou a pau ma Waipiʻo, a ʻo wau a me kuʻu kāne ʻo Nalei, ʻo Pōlani a me kāna kāne ʻo Noʻeau Kalima, ʻo ʻIʻini, a me kā mākou moʻopuna mua ʻo, ʻo ia hoʻi ʻo Pakaʻī, Lei ʻŌhio, Muliwai a ka ua i ka lani. a me ka nā ʻīlio ʻelua nō hoʻi. A ua iā māua ʻo Nalei i neʻe i Hawaiʻi, ua neʻe i Honokaʻa a laila i Kukuihaele, a no laila ua noho mākou ma luna pono o Waipiʻo no nā makahiki he nui a ua hānai ʻia ʻo Pōlani a me ʻIʻini ma kēlā awāwa o Waipiʻo a ua hoʻomaka nō hoʻi mākou i ka papahana aʻo um, i laila, a, a ʻo ko, kā mākou kula, ʻo Kanu o ka ʻAina, hele nā haumāna i Waipiʻo no 20 makahiki a ʻoi, i kēlā pule kēia pule nō hoʻi laila mai ka Pōʻakahi a hiki i ka Pōʻahā. So he ʻāina pili nō ʻo Waipiʻo. A wahi a kekahi mau palapala, ua noho mua kā māua kupuna kāne kuakahi ʻo Daniela Kekino Kahakalau mai Maui mai ʻo ia, ua hānai ʻia ʻo ia ma Maui, akā, aia nō ʻo ia ma Waipiʻo no kekahi mau makahiki a kanu i, i, i ka i ke kalo ma nā loʻi ma Waipiʻo, no laila he, he mea ʻano uh, pili i ka ʻohana a ʻo ka ʻohana a kuʻu kāne ʻo Nalei nō hoʻi uh, uh, mai you know, kekahi mau hanauna, hanauna aku, uh, he mau aliʻi lākou ma ka ʻāina o Waipiʻo no ka mea ʻo Waipiʻo ke awāwa o nā aliʻi kahiko, a uh, he, he home nō no mākou ʻo ia hoʻi kuʻu ʻohana. A laila ma ka ʻaoʻao ʻākau, aia nō wau me kuʻu mau ipo, ʻo ia hoʻi ʻo Pakaʻī a me Noweo, ʻakahi nō a hānau ʻo Nowea i ka i ka lā 25 o ʻApelila, so liʻiliʻi loa ʻo ia, akā he nui nō a he ʻoluʻolu wale. A, a, ʻIke wau iā Oma ma kona maka. ʻAe, o, a ʻo polū kona mau maka, so hoihoi loa kēlā, ʻae. Uh, oh, ke cute. Ola, ola. ʻAe. Nani loa, you know, ke ʻike aku. No laila, kēia mau lā, he aha kā ʻolua e hana nei? Maybe hiki iā kākou ke noho pili kākou ʻekolu. Kali. ʻAe, e, e hele ana ʻo Kū i Maui i kēia pule aʻe e a ua kono ʻia wau e hele um, i ko koʻu hoahale ʻo, ʻo Jared. Uh, ua hoʻomaka ʻo ia e hana i kēlā ʻano ʻahamele live stream. E, nui, nui nā mea hoʻokani hana i kēlā ʻano ʻahamele uh, no ka mea ʻaʻohe hana no ka, no ka manawa ʻano lōʻihi. And uh, uh, he mea ʻano uh, hana ʻia i kēia mau lā e nā, e nā mea hoʻokani uh, e hele uh, i kekahi wahi nani a i ʻole ma ko lākou hale a hoʻokani uh, uh, e like me kēia i kēia manawa, ka, ʻaʻole ka Zoom but ka live stream kapa ʻia and he ʻano ʻahamele virtual kēlā. No laila, ua kono ʻia wau e hele i kēia pule aʻe and e, e hele paha ana wau. Um, aia nō uh, he ʻano pilikia liʻiliʻi me kuʻu ʻīlio, so inā, inā pono wau e noho me ia, e, e hoʻopaneʻe ʻia ana ka ʻahamele, but uh, i laila paha e hiki ke hui ma Maui me, me ʻoe. ʻIke wau, Yes! ʻIke wau ma hea kou hale. Yeah, yeah. E hui ana paha kākou a pau i laila. ʻO kā mākou hana i laila, ʻo ia hoʻi ka hana Kanaka Kitchen. So ua, ua, ua hoʻomaka wau i ke kahi kula hoʻāmana, kahi mau makahiki aku nei a laila haʻalele, a hoʻomaka i kekahi papahana kapa ʻia ʻo Kū a Kanaka. A he ʻoihana social enterprise, a hoʻokahi o kā mākou hana, ʻo ia hoʻi kēlā mea kapa ʻia ʻo Kanaka Kitchen. A hui pū mākou me nā poʻe like ʻole i, ma, ma Maui i kēia pule aʻe, aia nō nā ʻōpio, uh, makahiki, uh, 14, 15 paha, a, a noho pū no hoʻokahi pule me lākou, a hoʻomoʻa i nā mea Hawaiʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E, e, ʻo ia ke ʻano o, o kēlā Kanaka Kitchen. Walaʻau kanaka a hoʻomoʻa i nā mea ʻai ʻono loa no ka mea ʻo kuʻu kaikamahine ʻo lāua ʻelua, but ʻo, ʻo ʻIʻini Maikalani, ʻo, he keu nō kāna hoʻomoʻa ʻana a, a no laila, ʻo kēlā kāna papahana a naʻu nō e kōkua aku iā ia ma kēlā papahana o Kanaka Kitchen. Ma waho aʻe o kēlā, um, he pāʻani uh, kā mākou, ʻo ia hoʻi ʻo Cards for 808, a uh, he, he mea leʻaleʻa no nā kanaka makua, a hana wau i nā me, kōkua wau i nā kula like ʻole e neʻe mai ka hana uh, aʻo kino i ka hana um, aʻo ma ka pūnaewele. So ʻo ia kekahi hana nui. Um, and then aia nō mākou me Kanae ʻOkana, you know, hana i nā moʻolelo kahiko a pēlā aku. So nunui ka hana akā he pōmaikaʻi nō. ʻO kā mākou um, hana hou e hoʻomaka kekahi ʻano kula no ka poʻe ʻōpio uh, i pau ke kula nui a ke kala mai ke kula kiʻekiʻe, akā ʻaʻole lākou makemake e komo i ke kula nui, ʻaʻohe kālā paha, ʻaʻole mākaukau paha, akā e hoʻomaka ana mākou kahi kula i kēia kau nei, kapa ʻia ʻo EA, Education with Aloha Ecoversity, a e aʻo aku iā lākou i, i nā mea Hawaiʻi, a i, i, ka, i ke aloha ʻāina, a hoʻomākaukau aku iā lākou e no nā hana a lākou e, e, e hana ai, a ka mea ʻehā, ʻo ia hoʻi uh, ke kākoʻo ʻana i nā ʻike ola pono. Um, ka hapanui o ka poʻe, ʻaʻole lākou ʻike pehea lā e mālama i ke kālā, ʻaʻole lākou ʻike pehea lā e mālama i ka hale, mālama i nā keiki, a ʻo kēia EA Ecoversity he mea hoʻomākaukau iā lākou e lilo i kanaka makua. ʻO ia ka mea nui. He komo ma ke ʻano he ʻōpio, a haʻalele ma ke ʻano maopopo pehea lā e lilo ai i kanaka makua. Hiki iaʻu ke komo kala mai. ʻO ia kau, ʻo ia kau haumana hōkū. Inā hiki iā ʻoe ke aʻo iā ia, a kō, kō ka pahuhopu. 58 aʻu makahiki a mau nō ke aʻo ʻana. Ua, ua Walaʻau wau me Pōlani uh, i, i kēlā pule aku nei mai, mai iā Maui, uh, ua, kele, ua, ua FaceTime, he mea hou ka FaceTime no kekahi. So, ʻōlelo mai ʻo Pōlani, oh, an, ʻanakē, aia ʻo ia ma ke kaʻa, a uh, ua hāʻawi ʻo kāna kāne i, i ka, ka mea inu Starbucks nona ʻeā, and, uh, kekahi mau mea ʻai, and i kēlā manawa mea mai ʻo Pōlani, oh, ʻanakē, ua komo māua i kekahi papa no ka mālama kālā, ʻōlelo ua ʻaʻole paha pēlā, pēlā nō e hana ai, but ua like nō me aʻu, a, a ʻano like wau me koʻu papa ma ko māua ʻohana, ʻo ka, ʻo, ʻo māmā ka mea i, i mālama i ka hale a pau, ua, nāna nō i hānai iā mākou i, i, i komo ka lole ma luna o nā, o ke kino. ʻO Papa, noʻonoʻo ʻo ia i nā mea, uh, nā, nā mea pāʻani wale nō, ʻeā. ʻo, ʻo, ʻo ia ka mea, ke keiki ʻehā o koʻu māmā, ʻaʻole, ʻaʻole, na, ua, ʻo ke keiki pailani loa nō ʻo ia. ʻEā, ʻo, ʻōlelo māua ma, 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 ke, ma kēia mau keiki, koʻu kaikunāne, ʻo, ʻo Kū a me aʻu, ʻo Kū ka, ka makua maoli, nāna nō i, i mālama i nā mea a pau. ʻO wau, ʻaʻole pailani, but uh, ʻo wau ke ʻano keiki, just, uh, and then ʻo John, uh, well, ua, ua, ua maikaʻi ʻo John, but i koʻu manaʻo, ma muli o kāna wahine paha ke, kekahi nāna nō i mālama nā mea, uh, uh, nā mea nui ma ka hale. So, but ʻo wau, uh, ka mea, just, i koʻu manaʻo, ʻo ke kino ka mea luahine, but koʻu noʻonoʻo, he keiki mau, he keiki mau, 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 mau. Akā naʻe, you know, koʻu manaʻo, nāu nō i hoʻohauʻoli i, a hōʻoluʻolu i ka naʻau o nā kānaka he nui, Robbie. Oh, You know, mahalo. ʻike wau, ke hāpai ʻia kou inoa ma mua o kekahi, you know, pūʻiwa lākou, oh, ʻo ia kou hoa, oh, ʻAʻole ʻo ia koʻu hoa, ʻo ia koʻu hoa pili me he tita Like, ma, ma mua loa, okay? Yeah, no, just ʻike wau i ke aloha o nā kanaka me ka mahalo o nā kanaka iā ʻoe. Um, ʻaʻole, ʻaʻole ka hoʻokani pila wale nō kou ʻano ʻoluʻolu. Mea nui kēlā, mea nui, and, and pōmaikaʻi ka lehulehu e hoʻolohe ana iā ʻoe i ia mea. Um, no laila, you know, mai noʻonoʻo, he mau, he mau kūlana, he mau pōmaikaʻi kā kākou pākahi a pau. Uh, you know, ʻike wau, ʻike wau, aia ʻoe e hoʻokani pila mau nei, paʻakikī paha ka mālama i ke ola, ka nohona me kēlā ʻano ʻoihana. Yeah. Akā, eia nō, ola maikaʻi nei. And, you know, ola maikaʻi. And ka mea nui, hauʻoli wau. ʻO ia ka mea nui. Ka mea nui. ʻAe. A i koʻu manaʻo, ʻōlelo mau wau, ke, ke pono wau e, e, e hoʻo, hoʻoholo i kekahi mea paʻakikī, e like me Kū a i ʻole me ʻoe, inā he kāne kāu, he, he, he hoa kāu, hiki ke, ke kūkākūkā a hoʻoholo pū, pū ke, nui. ʻO wau, hoʻoholo wau me, me kaʻu mau mau ʻīlio, ʻaʻole lākou he kōkua. So, kekahi manawa, uh, noʻonoʻo wau, oh, mehameha paha wau, but ʻaʻole, ʻaʻole wau mehameha. Hauʻoli loa wau i, i koʻu, koʻu ola i, i, uh, i kēia nohona. A uh, ʻōlelo mau wau, maopopo iaʻu, aia, aia ʻo Māmā e mālama, e mālama iaʻu no ka mea kekahi mau manawa, ʻōlelo wau, huikau wau, ʻaʻole wau ʻike he aha, he aha ka mea pono e hana ai, and nāna nō alakaʻi, hōʻike mai ʻo ia ma, ma kekahi ʻano uh, he aha ka mea pono. So, mahalo nui wau, i, e, ʻo ia ka, ke kelemānia ma ka ʻohana, but i koʻu manaʻo, ʻo ia nō kuʻu ʻaumakua, ʻo, ʻo, ʻo kuʻu māmā. Ua, yeah, mālama kona naʻau, ʻoluʻolu. Nui, nui, yeah, nui kuʻu aloha iā ia, iā, iā ʻolua. You know, hoʻomanaʻo wau, ua, you know, mau nō kēia moʻolelo, akā, i ka makahiki, ho, kekahi mau makahiki aku nei, aia paha ma, wau ma ke kula nui, ma ka, ke kula hoʻonaʻauao, um, and mea mai kekahi poʻe hoa, oh, pono ʻoe e launa pū me kēia wahine, ʻo Kū, you know, kona inoa. E. Nui kuʻu lohe ʻana, you know, i nā moʻolelo nona a me ka manaʻo o ko mākou poʻe hoa, you know, kūpono ʻolua i ka launa ʻana. And i kēlā lā kāua i launa ai iā Kū, me he mea lā, ua. Kamaʻāina no kekahi mau makahiki i hala. ʻAe. A hiki i kēia lā. Yeah. And you know, and hoʻomanaʻo wau i kēlā lā, aia māua ma, ma ke kai ma Sans Souci, walaʻau ana i kēlā kēia mea, and ua ʻōlelo māua, oh, pehea inā maopopo iā māua he ʻohana, he pili koko māua, you know, māua kekahi i kekahi. A laila, kekahi lā holo i ka hui hou o nā ʻohana, A aia ʻoukou ma laila, nīnau wau iā, he aha kāu hana ma ʻaneʻi? ʻŌlelo ʻo ia, oh, ʻo kēia kona lei ʻohana. A ʻōlelo wau, oh, ʻo kēia ʻo kou pōmaikaʻi ʻohana kekahi, a pili ʻohana kā māua poʻe keiki, he poʻe hoahānau. Pololei. No A laila. pili loa, a pili loa lākou. ʻO ia kekahi mea maikaʻi loa. No ka mea, ʻa, ʻaʻole hiki ke hoʻopaipai nā keiki e lilo i, i, i hoa pili, right? Akā, na lākou i, i just loaʻa kēlā Aloha ʻano kekahi pili kekahi. mai, mai, Yeah. mai ko lākou launa mua ʻana a mau nō ka pili. A, Yeah. a hauʻoli loa wau i, i And ke ʻano like nō lākou. Ko ʻAe, lākou ʻae, ʻo ia. ʻo ko lākou ʻano um, hoʻomakeʻaka. Akā, ma mua pono o, o ka pau ʻana, ua mamake wau iā ʻolua e um, haʻi mai i ka lehulehu i nā ʻōlelo a pau a ʻolua e ʻōlelo ai, a me ka waiwai o ka ʻōlelo makuahine i loko nō o kēia mau ʻōlelo i hiki ke ʻōlelo. Uh, o, Okay. No, no, okay. Uh, iā mākou i, i, i noho i Kelemania, you know, he mea maʻamau e lohe i nā ʻōlelo he nui. Ke hele ʻoe ma ka ʻaoʻao aʻe o ka mauna, you know, aia, aia ʻo ka ʻāina Palani, ma ka ʻaoʻao a ka, uh, hema, aia ka ʻāina ʻIkalia. No laila, he mea maʻamau kēlā ʻano mea, and ʻo, ma, ʻo, ʻo, ʻo māua, ʻo Robbie, you know, uh, pīhoihoi mau i nā keikikāne ʻōpio, a laila, you know, koke nō, a ʻapo nō ka, ka aʻo ʻana i kahi ʻōlelo hou, inā mamake ʻoe e walaʻau me kekahi kāne uʻi no ka mea o ka, ka poʻe Kelemania ʻano pupuka lākou. Akā, Palani, poʻe ʻIkalia, ho ka uʻi, so hoihoi nō māua and ʻaʻapo me ka ʻāwīwī i kēlā ʻano mau leo. Akā, ʻo ia wale ke kumu you know, no ka walaʻau ʻana me, me ka poʻe keiki kāne mea lā. A, a laila, a, you know, iā, iaʻu i hele i Hawaiʻi, e like me kaʻu i ʻōlelo mua ai, ʻo ka mea nui ka ʻōlelo makuahine no ka mea inā ʻaʻole ʻōlelo wahi a i, a ko mākou i, um, manaʻo ʻana, you know, inā ʻaʻole hiki ke ʻōlelo kahi ʻōlelo, ʻaʻole hiki ʻoe ke ʻōlelo he mea mea ʻoe. No laila, ʻo ia ka mea mua aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he, he pōmaikaʻi nō no ka mea, maopopo nō i ke ʻano o nā kūpuna, i nā ʻano o koʻu makua, i nā ʻano o nā kūpuna, Ma, ma ʻō o ka ʻōlelo, ma muli o ka ʻōlelo hiki ke mana, hiki ke maopopo i ka manaʻo o nā kūpuna a hahai nō hoʻi i kēlā manaʻo. No ka mea, ʻaʻole lawa ka, ka maopopo wale ʻana, ka mea nui ka hahai ʻana i nā ʻōlelo noʻeau a nā kūpuna, i nā, i nā moʻolelo a nā kūpuna a pēlā aku. A laila, ua, you know, aia nō wau ma kēlā papahana ʻōlelo Hawaiʻi, so ua aʻo ʻia nō hoʻi ka ʻōlelo Kāmoa, ka ʻōlelo Kahiki ma kekahi ʻano, a ke, ke hele wau i Kahiki, maopo, ʻano maopopo a Nukuhiwa kekahi, ʻano maopopo Tuamotu, ʻano maopopo a akā ʻaʻole hiki ke walaʻau me ka maikaʻi loa. Uh, and then ʻo Roby, kamaʻāina ʻo ia i nā ʻōlelo ʻē aʻe kekahi. ʻAe. But ua, ua haʻi wau iā ʻolua ma mua, ʻo, ʻo koʻu, ʻo ke kumu nunui ma mua loa uh, ke aʻo ʻana i nā mele a, a ka manaʻo o kēlā mau mele aʻu i, i hīmeni ai no ka mea e like me uh, ka mea kui i ʻōlelo ai ma ʻEuropa ʻaʻole hiki inā noho ʻoe ma Kelemania a uh, aʻo ʻoe i kekahi mele ʻIkalia, pono ʻoe e mele i nā hua ʻōlelo pololei, ma, aia paha kekahi mau kanaka ʻIkalia ma nā mea hoʻolohe a inā hana, inā hana ʻoe me ka ʻike ʻole, he hoʻohilahila kēlā iā ʻoe. Yeah, so ʻo ia koʻu, uh, koʻu makemake mua, mua loa. And then, uh, uh, ʻaʻole, i koʻu manaʻo, ʻaʻole wau i hoihoi e lilo i kumu, uh, but i, i kēlā manawa, i, i koʻu komo ʻana i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomanaʻo Oh. Auē. Oh. E, kala mai. Aia. Ke ʻōlelo nei ʻoe me kou lima a kaomi. Ua, ua komo wau i, i, uh, i ka papa e he pa, 20 paha keiki ma ka papa mua i ka makahiki ʻehā, ʻekolu wale nō koe i kēlā manawa. ʻO, ʻo Hauʻoli Akaka koʻu hoa pili, a ʻo Puhi Adams. And, uh, uh, and, uh, ua, ua hauʻoli wau, ʻaʻole wau ʻikea ʻehia mau haumāna. A, ka, a laila, i ka, i ka puka ʻana uh, ma ke kulanui, ua, ua ʻike wau, oh, ʻo wau ka mea hoʻokahi i puka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. He, he mahele noʻu, noʻu wale nō, no, noʻu hoʻokahi ma, ma kēlā puke. A laila, uh, ua, ua, ua hoʻomaka wau i, i ka papa kumu, e, um, me Kū ma kula kiʻekiʻe o Kalani, a laila neʻe koke i ke kula nui, and then ua ʻike wau, oh, ua nunui nā papa, nui nā haumāna ma, ma nā papa he nui, uh, ma ka makahiki ʻehā, aia uh, ʻehā mau papa me 20, uh, 20 haumāna, so ʻo, ʻo, ʻo kuʻu mea hoʻohauʻoli, ʻaʻole i make ka ʻōlelo Hawaiʻi e like me ko lākou ʻōlelo i kēlā manawa, no ke aha ʻoe aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi, he, he ʻōlelo make. So, ua hewahewa loa lākou, and uh, i kēia manawa hiki iā ʻoe ke hele ma nā wahi he nunui a lohe i nā keiki, lohe i nā makua, so, uh, and hauʻoli a haʻaheo wau e i, i koʻu uh, noho pū ʻana a, a hana pū no kēlā, no kēlā mea waiwai loa, no, ka, no ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻAe, no laila, makemake wau e mahalo nui iā ʻolua, ua holo wiki ka manawa. ʻAe. Aʻe, yeah, ma, ma ka, ma ka walaʻau ʻana, ua ʻono nō ke kolekole kēia lā. No laila, Mahalo nui ka ʻae ʻoluʻolu mai e launa pū me mākou. A ʻo ka lehulehu, makemake wau e hoʻomaopopo iā ʻoukou e hoʻopiapia i ke ala manaʻo no mākou, i ʻike mākou i nā mea maikaʻi, nā mea maikaʻi ʻole kekahi. A e ʻoluʻolu, um, inā makemake e nānā i nā pukana e hiki mai ana, nānā ma kanaeokana.net slash schedule. A nui ko mākou mahalo iā ʻoukou ka nānā ʻana mai, ka launa pū ʻana mai, Mai poina hoʻi mai kēia Pōʻakolu aʻe, ke kau ka lā i ka lolo, hoʻomaka hou ana me kekahi pukana hou aʻe i ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi mai kahi pae a kahi pae. Ke aloha nui Iesū pū me ʻoukou. Aloha. Aloha, mahalo piha iā ʻoukou pākahi a pau. Mahalo. Aloha kākou. A hui hou i kēia manawa aʻe. Mahalo e Keala. ʻAe, Mahalo iā ʻolua. Aloha a hui hou.